fy hun mewn cydymdeimlad, rwy ti'n gofyn pa mae hyn yn gorfod bod. Rwy ti'n colli ambell ddigrynod o stiri, ac rwy finnau'n ofni gweld y fori'n dod. Yn ail, Elin Haf Davies a Lleici Arfon o Gwm Tir Mynach, Meirionnydd. A phobyn yn ysgwyd pen mor ddoeth mor ddwys, ac mi welais yr offeiriad yn penlinio, cyn fy mhasio am na dwy funud o bwys. Ond y ddwy ddaeth i'r brig am yr eildron olynol, Modlen ac Eleni Dalyn o Ysbyty Ifan Eryri. Mae glywais rai yn sôn am fynydd menyn, ac mi glywais rai yn sôn am lynoedd llaeth, ond mi wna fyddech chi sy'n Gristionogion yn caniatau gwasraffu bwyd a maeth. Ddim ganwyd hynna'n fab i fy rhieni, ac mi glywais ddweud fod pawb yn blant I Dduw. Rwy'n frawd I ti, a thithau'n frawd I minnau, o pam na chafu hefyd hawl I fi. Ac mae'r ddwy yn cadw cwmni Gefn Trwyfan dan Einir. Yn ennill am yr ail flynedd yn olynol mae Elenid a Modlen. Modlen, beth yw'r gyfrinach? Ydy'r ffaith bod chi'n ddwy war yn helpu, mae'n siŵr? Yndi, mae'n helpu ni sy'n marfer pan bydd eisiau. Wedyn, mae'n anoddach cytuno fo stwff. Ti yw'r ifanca, ond pwy yw'r bos? Ie. O, dwi'n fo, Lenid illa. O? Neu fi, dwi'n gwybod. Ond mae'n siŵr o fod yn help hefyd o ran yr asiad. Yndi, mae lleisio ni'n eitha tebyg, dwi'n meddwl. Ie. Wel, da iawn, ac Elenid. Ie. Ti hefyd yn troi dy law at nifer o gystadlaethau fewn y mudiad, yn gynnwys beirniadu stoc. Ynddo, derfyn ni'n drwad efo'r wyn carcas a mae hwnna'n wsos nesaf. Felly yn ferch brysur iawn. Ynddo, trio de. Ond yn mwynhau, mae'n siŵr. Ynddo. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i'r ddau ohonoch chi. Diolch.